Ынах үүтэ тылыгар дииллэр. Оччотугар хаһаайын баайын этэҥҥэ кыстыгы туоратан, күөххэ үктэннэрэн үрүҥ илгэни сомсорго өрөбүлэ суох түбүгүрүөхтээх. Онно аҥардас от эбии аһылык эрэ буолбакка туругун эмиэ кэтиэхтээх. Эппиккэ диэри сүөһү саҥарбат эрэ буруйдаах буоллаҕа. Онон ветеринарнай сулууспа сүөһүлээхтэргэ тыын суолталаах тэрилтэ кэмигэр быһыы туруоран, сүбэлээн-амалаан, ардыгар уулаах ынаҕы кытта төрөтөллөр. Биир тылынан дьиэ кыылын соҕотох бырааһа. Тааттатааҕы ветеринарнай лаборатория үлэтин улуустааҕы устар бөлөхпүт сылдьан билистэ. Бу күннэргэ бэтэринээрдэр лабораторияларыгар улуус ынах сүөһүтүн барытын бүрүсүлүөскэ уонна лейкозка бэрэбиэркэлииллэр. Анал биригээдэ тэриллэн нэһилиэктэри кэрийэ сылдьан хас биирдии хороҕор муостаах хаанын аналиһын ылаллар. Кэлбит хааҥҥа тута чинчийии оҥоһуллар. Билиҥҥи туругунан алта нэһилиэк киллэрдэ, чинчийии оҥоро олороллор. Ол түмүгүнэн этэҥҥэ. Лейкоз буоллаҕына вируснай ыарыы, кини хаан ыарыыта. Ону реакция РИТ диэн анализ оҥоролоробут бу холобур ити икки күнүнэн таххар. Уонна бруцеллез буоллаҕына эмиэ инфекционнай бактериальнай ыарыы. Икки методынан көрүллэр. Бу холобур раны кутолоробут, реакция агглютинации, манна растворун куттахха бэйэтэ реакциялаан таһаарар. Аһы үөлү оҥорон таһарааччылар бородууксуйалара ыйга биирдэ хас да түһүмэхтээх бэрэбиэркэни ааһар. Кэлбит аһы биир бастакынан микробиолог быраас Октябрина Яковлева чинчийэр. СПК Таатта уонна Байас СПКлар үрүҥ астара, эт астара микробиологияҕа көрөллөр. Онно былана холобура биһи сальмонеллез, листерия, кишечная палочка, стафилококк көрүҥнэри быһаарабыт. Чинчийиллэр ас салгыы киһи доруобуйатыгар кутталы үөскэтэр химическэй элеменнэргэ бэрэбиэркэни ааһар. Бу физхимияҕа кислотность, пероксидаза иһин көрөбүт. Кварталга радиологияланар, токсикологияланар. Оттон паразитология салаатыгар үлэни Денис Постников иилиир-саҕалыыр. Тааттатааҕы гимназия выпускнига тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар идэтин баһылаат да, 2018 сылтан манна үлэлиир. Интересная работа, да? Да, конечно. И вот лабораторные исследования, и по сезонам бывают иногда выезды в поле, там дальние улусы наслега. Поэтому, можно сказать, не только бюрократическая работа, сидение в офисе, а также и выезды, полевая. Поэтому скучать не приходится. Бу курдук ветеринарнай лаборатория туруу үлэһиттэрэ нэһилиэнньэ үрдүк хаачыстыбалаах аһынан хааччылларын итиэннэ дьиэ кыыла киһи доруобуйатыгар кутталы үөскэппэтин туһугар дьаныардаах үлэни көрсөллөр. Парасковья Татаринова, Степан Тастыров, Күнтэн күн, Таатта.